E fòrnu a wòrdu protegí. Dus e ta protegí pa Monumentenbureau komo un opheto i asina ei tambe nos tin e tanki awa ku no ta muchu leu for di e fòrnu di kalki. Pero pa nos tin hopi importante kiko ta bai sosodé. Nos tin e úniko fòrnu na Aruba, nos tin e úniko fòrnu práktikamente den Karibe, den Karibe Hulandes sigur, pero tambe e por ta e úniko fòrnu na Aruba, òf na mundu, sòri. Pero esei ta un kos ku ta den proseso pa investigá, pa sigui investigá, pa sigui dokumentá. Pero esakinan ta konan ku bo ta bisa, ok, bo mester ta konsiente di bo patrimonio, di bo herensia i pa bo por, ya, traha riba dje tambe. Hopi biaha e komunidat di rancho mes ta hasi su esfuerso, pero e ta keda na un komunidat mas grandi pasobra nos ta serka di stat, outonan ta pasa den rancho, bo mes sa, e ta un lugá ku semper ta dinámiko, semper tin movishon. I semper bo ta haña hende ku ta tira un sushi ariba kaya. Pero e sistema strukturá di atendé ku esaki sigur nos ta pidi kolaborashon di komunidat di Aruba kompleto, tur nos bishitantenan, tur nos migrantenan, pasobra esei tambe ta un kos ku nos ta bes ta mira ku hopi biaha e por ta un kustumber di un otro pais òf otro isla ku kisas nan no tin e norma i balornan manera ku nos ta deseá kinanan. Pero eseinan tambe por mester ta konsiente pa asina nan kolaborá tambe den e mehorashon i e transformashon ku nos ke mira den rancho ku tin di aber ku diferente aspekto. Esaki ta E Arubiano, bo website.